ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ikabarbaro nga armas dakulas ken Prinsipe Agilos. Tampok itang aldaw iti panakigasang-gasa ti immortal a hero dito'y drama ana pauluan. Alipogpog! Nakasublitan diti balay tapok. Ay, itala makariknak iti panagkapsot. Kasla na banogak unay iti panagriknak. Rumwar kamat dita bulsa kun Di mo urayan na kautan kapay lang nga irwar dita. Apay adi kapay laggaraw dita bulsa kulas. Wendo, nakaturog ka? Loko na ito'y akulas Gaputan nagbasit. Ganasin na launa yan ti may bolsa. Ha! Awan mat gayam dito'y bulsak. Ne. Ayan nan ngay Nicolas. Naiwagat sa amatan. No. Ang mga damat na salaw ko man nipdot. Kat kinaot dan dito'y bulsak. Ay, Kulas! Kulas abasit! Ayan mon! Ay, apo Diyos. Itala nga awagak man ang tinagan mo. Isublim ka di, Nicolas! At daat dito'y apong! Ha? Ay, apok! Ha? Dakkel kan! Nagsubli kan iti sigod akulas! Wen apong! Ay, Ti amom, naiwagat na kon? Santo ang mapasamak day ta apong! ay agyaman hak. Talaga man nakabalin ka, apo Diyos. Sinong batam adagos ti kararag ko? Umay ka dito'y apong, ado ti adalin ta. Yan. Ay, high-tech dagito'y adda dito'y asilid. Wen apong, madagdagos ang mapaadda ti amin akasapulan dito'y balay ta. Agpaiso. Soldado ak iti kabambanwagang. Ngamawan pa'y dagito'y aramit ti komunikasyon ide. Iswadyak amutikod ko dita. Nalakalaang apong, amok amasirib ka. Isurok kan ka ti amin, tapno maaramat ta dagito'y aramramit. Amom ako ditan dagita? Babaen ti pan nakabalin. Sumursurot kami iti kabarwan at teknolohiya iti lubong, apong. Baliktad sa. Da kami ti kaunaan iti teknolohiya kunak kuma. Ket dayta ti sursurutan ita ti tao. Nakiro. Jak samawa tanti bagbagam. Babaen iti kinatao ni Prinsipe Agilos. Agtultuloy ti pan nakaisurukan kadagiti amin a maipapan kadagiti aramramit apong. Isu asurwan ka. Dakkel akumpay, apong bubod. Daytoy ti kabarbaro nga armas. Nagatid dog ti pagiggaman day ta kumpay. Mabalin nga ramatan atekan naglogan kay ti bilog. Ado ti pakaaramatan daytoy akumpay. Dayta ti gapuna nga atidog ti pagiggaman na. Para kini Nicolas daytoy. Ne, kasano day ta? Basit atao Nicolas. Saan nakasken ka anatayag? Napunar kay ti takder mo. Taaglang nga ka maingal aman nakigubat. Apong bubod. Hay! Sikati pa kay bagayan dayta, Prinsipe Agilos. Daytoy ti para kanyak. Makitam daytoy? Ha? Nagbasit akumpay? Wen, adamot basit abalay na. Akas iti balay daytoy nakabarikas kanyak apalsuot. Palsuot ken basit akumpay ti armas mo? Wen, ket no aglangaak a Nicolas. Daytoy met atidog ti putan na akumpay ti armas ko. Karaman met lang daytoy apalsuot. Marigatan Nicolas amang awit. Iti dayta dakkel akumpay.
Sa lamangkero, Nicolas. Ha? No saan anasken ang maaramat daytoy dakkel akumpay. Nakasalikad laang itisikat, Nicolas. Anya? May salikad na kit din dayta. Kat no at atit dog nga adayong Nicolas. No abayan na. Babaan ti salamang ka. Agbalin akas la imo ko laang daytoy akumpay. Kat mabalin nga isalikad, Nicolas. Ah. Wan gayam. Yahay. Kinunam itaay asalamangkero Nicolas. Maawat akon. Tidakkel ken basit akumpay. Ket may sa. Kunak tumat ana saririt ka, apong bubod. Nalakamot lagayam nga adalan ti sistema dagitoy aramramit. Wen, gapot ana saririt ka. No saan ka lang ata tao idi ununana. Amang ano may sakay ta doktor iti kabarwan a teknolohiya. Anya. Hay. Saanen napok. Di na kon pasablogan pay. Umanayan na nasursuro. Wano na adal ko ti pasikot-sikot dagitoy. Di mo ka didamagan? No apay nga isursurokan ka? No kasano ti panangaramat ka dagitoy? Damagak ko mga roday ta. Ang nakauna ka lang ng ibaga. Ngamin, may kan ka itinaydumduma nga arwaten. Ha? Kasano day ta? Anya nga arwatan ti maitad kanyak? Baban itinaysansangayan akawas mo. Aglangakan ton senior operator iti radio room. Senior? Senior citizen ti kayat mo asawan? Sana senior citizen. No di kat senior operator. Panglakayan. Wan! Maawat akon! Gapota sikat ti panglakayan. Sikat ti mangimandar kadagiti agsangpet a robot. Anya? Adanto kadwa ka robot? Agi patulod ti amak nga ari kadagiti agbalin a katulungan ta ditoy. Ay, sos mamisos. Delikado tan. No dama ka doktal. Ti kadanto dagiti bagbagam a robot. Awan to ti sabali a makastrek iti masakupan to'y balay. Ken sularta, apong. Nasaya at ano kasta? Umas asidagan ti panawan. Apa naggibos ti kadak dito'y lubong ti tao, apong bobod. Iso akasapulan dagiti makatulong kadata. Iti nadardaras apan nakapaksat. Dagiti makunkuna nga angol dito'y lubong yo at tao. Saan na ka makaturog? Kas lamang mangeg ko pa'y laang. Dagiti imbagbaga ni Prinsipe Agilos. Konektado kanyak dagiti aramramit, apong bubod. Amin na kayat kong aramiden nyo kadagiti kaduam arobot. Kat madagdagos ang may bagakan ka. Saan na mapunas iti panunot ko? Dagiti imbagbaga ni Prinsipe Agilos. Babaan dagiti kabarwanan aramramit na maaramat iti komunikasyon. Makapagsarita kami adwa. Ores adino pa iti ayan na. Gapotan nakakonekta ken kwa na. At sigun matlang ken kwa na. Umas asidagan timbaga na ide. Apanawan. Apanagibos ti kada na dito'y lobong. Ket no dumteng to day ta panawan. Aggibos tumat nga tan ti biyag ko. Matayak nga tametan. Ket dagi jay met armas dakulas ken Prinsipe Agilos. May samat. Wan may samat dakulas ken Prinsipe Agilos. Pati Agkatawanan tala ang kabsat alakay. Wan nga ta? Ngam panagkita ket obing kansa.
Ay wen tanapudawak kan napintasak. Wan siguro. Awan ka di tinagbalin nga asawam. Ne. Kan awan ka di tinagbalin nga anak yaw. Kadagi tinagbalin nga asawam. Anyan day ta sa ludsod mo. Imbagang matentiag paiso. Ha? Ay pasensya ka na. No napugtuak anak ka iwaragayam tipulen. Hangam jak amon ti ayandan. Ay, aguray ka man. Sino ka? Payakilati ka dam dito'y batog ti balay me. Nadamag ko nga men. Ti kinamaingal mo idi panawan ti gubat. Ha? May sa kakano ide. Kadagiti nagmarcha ijay bataan. Ne. Amom man. Ay pudno ti bagam. Adwari gat mi de. Aking ga nakagtang kami iti destinasyon na kaya't dagiti sakang apakadanunan me. Nagasat ka. Gaputa si bibiyag ka payag papanita. Ket nagasat kamat. Ta si bibiyag kapay mat. Hey. Tapno amam. May saak mat kadagiti babae. Nga ipugbugad dagiti hapon. Ha? Dagijay salbag agartam. Nagum umaandak. Ne. Imbag lakit din. Tadamot idinang tulong kanyak apandek a soldado. Naanos mo't dayday. Uray no traidor amakuna. Ngam traidor laeng iti panakita dagiti di makaammo iti araramidan na. Dayjay ngamin ide a soldado. Tinalimod ang tultulong kada kami a babae. Tapno makalapsot kami iti ikot dagiti sakang. May sa kagayam. Kadagiti makunkuna a comfort women. Ay, eksakto. Kastagayam. Makita mong daytoy. Ha? Kumpay? Ne. Wan, adayo anatadtadem ti kaslagarugad atadem na. Ngamjay kumpay Nicolas nga pokom. Muna ya. Madlaw ti kinatadam dagitang ngipin na. Kat isukat mo ijay kumpay Nicolas. Itod munto kanyak jay kumpay Nicolas. Ta ipaasak. Anya? Isukat kun tumot laeng inton maipaasa kon. Ha? Mon, daytoy kumpay ko. Ilibas mo nga isukat iti kumpay Nicolas. Ayan mo itan, Prinsipe Agilos. Kasapulak ti kumentom. May papan ni jay sangsanga ili a comfort women. Idi panawan ti may kadwa gubat ti sangalubungan. Awan mat sumungbat. Kunan ni Prinsipe Agilos ang mangeg na ti amin nga ibagak no agsauak ditoy. Senyor Operator Abong Bubod, di ka pa lilaw iti bakit ngay bagbagam. Ha? Apay, Prinsipe Agilos? Saan ka na rumwar dito radio room? Simbang peten da robotawan, ken robota to akadwam dita. Ha? Iso dati makamu iti bagbagam asa nga ilya bakit? No kasta? Anwan da nga rodan di bakat? Urayam, Senyor Operator Abong Bubod. Sumrag da ditayan mo. Ha? Ada tao iti ruarto'y radio rom. Lukatam tiri daw. Sumragan da robotawan kan robota to. Agraman ti bakit. Ha?
Ah, Salbag ka, alakay. Asino, dagito'y nang bit-bit kanya. ay sos. Ay, nagsagay saan damatan dagiti saka ken imam. Imbag ko ma, no di ti ulok ti inyo nada. Sada pala indong padong paritirikap. Ay, agreklamon dagiti garapatak. Napisit dagiti itlogdan. Ay, kasi pa'y nga rod. Dagiti garapata nagumok iti tok-tok mom. No napisit matan. Adi pa'y napasaan ti itlog da. Ay, napisit na talagan. Ibatanda ko na. Da kayo aparswa. Ay, sobra kayo. Sobra. Idi suyon di talamisan, day ta bakit binit-bit yo. Nagpudnokan. Hoston. Napusipusan dagita lapayag ko iti kalalapigos mo. Anay ka! Sana may subli iti sigod, dagita lapayag mo. No di mo ibaga, no asino ka talaga. Ibagakon. Napusipos dagiti lapayag kon. Isublim ka di. Asino ka, ha? Saanan. Ibagakon. Ibagam, no asino ka? Nek. Kasinsin ko nga agpaiso ni buro ka. Hanggang sa nakakaskan ko na adak sa parswa. Nigayam buro ka. Tinang baon ken ka, ha? Awan, kasinsin ko. Gagangayak lang alula, tidwa nga apok. Palubusan na ko na pumanaw ditoy. Ibatim ti kumpay ma. Pekila nga kumpay, jayin pakitakan ka. Ayan da dya kumpay. Itad mo kaniyak. Tay. Ha? Kilo asa nga ti madre di kakao? Wan. Sana kumpay, jayin pakitakan ka. Na. Kumpay lang amin iti panagkita. Ampang ka bakbaketan. Linoko nakgaya ma. Da kayo adwa. Irwar yun da ito'y nga ampang. Bit-bitin nyo matlaang irwar Ang ampang asiyo. Saan yun nga idugsol ti ulok iti rikapteri daw? Please! Mala! Bit-bitin yun da ito'y ampang nga bakit? Ne! Apay nga ya di mat agaraw dagita a robot? Da kayo adwa robot! Bit-bitin yun nga irwar da ito'y ampang nga bakit? Apay nga adi kayo mat agaraw da kayo a robot. Kat no! Nagtagtaga na paklagayam. Ada kanon dagiti robot. Ay, inakitaan ijirejo rom. Saan ka nga tagtagay na plaeng, apong bubot? Isuda dagiti ibagbagak a robot. Pudno gaya matalaga nga da robot. Wen, daytoy ni Robota 1. Ket daytoy mat ni Robota 2. Ag best friend dagitoy. Kasmat laka data Wen apong, Yeah. best friend forever. Ditan tinagpatinggan, titampok nga istorya itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipugpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino.
Kan iti madireksyon, Kirby Rillera. Sound effects, June Rebotazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Alipong po!